good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indok ang Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangogon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Tiniga ng punto. Good morning, Marinaga, Giraray, Sendo, Gabos, mga tugang. Welcome sa saro na naman na presentasyon. Edisyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Inipon sa inyong mga kasabay sa gudyan alas 11 o alas 12 nin pagkaudto sa pangarang kan sa kanyang kapartner si Professor Seth De Matera na may importante lang na pinagduman. Kita po ang magribanan para sa pagtukar liwat din mga panibagong informasyon asin bareta digdi po sa satuyang kapalibutan lalong-lalo na dyan sa Laugan Bicol University. Siyempre pa ang sa tuwing pagpaabot din pong musta sa mga pagiribat dyan sa Laugan Bicol University sa panginat kan sa tuwing presidente si Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres. Siyempre pa ang sa tuwing mga karibas sa opisina kan mga vice presidents niya to, mga deans and directors niyan, faculty members, non-teaching personnel, asin sa tuwing mga estudyante. Ano man po ang pinagkakabalahan, ano man po ang pinagkakasibutan, madya na, magribanan kita para sa saro na naman na pagpresentar niya to kan sa tuwing programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Siyempre pa, ang sa tuwing pagpaabot manin pangumusta sa mga pagiriban niya to diyan sa EMD niyan, sa Ma'am Rico, sa Ma'am Weng, sa Sir Eds, asin kadakol pang iba na mga kasarabay niya to diyan sa EMD. Dahil na pagparhaluyon ta magyunan sa tuwing tema na pagkaaga. Ang tema niya to mga tugang na pagkaaga may kinaraman sa pagprotehir kan sa tuwing mga marine biodiversity or protecting the marine biodiversity. Ang tema niya to the Marine Protected Areas o MPAs sa Albay. Tamang-tama. Ang magiging speaker tangon niyan, ini talaga ang may kabatiran. May pagkaisis sa tuyang tema na pagkaaga dahil siya po konektado sa Bicol University sa Tabaco. Sa tuyang bisita na pagkaaga si Dr. Antonino B. Mendoza Jr., faculty member. Pero apo na po siyang si Antok. Yan. Mas midbidagal si Sir Antok na. Antok. Okay. Maray na aga, sir. Maray na aga. Good morning. Welcome po sa tayong programa na pagkaaga. Okay. Maray na po sa Gabos na naghihinanyog digdi, sir, sa Toya pong programa kang Bicol University. Magayon po ini na sa Toyang programa although garo sarong bulan na ini na pinjinte. Medyo busy pa, no? Pero at least natawanan ta. Kasibutan tabaga sa academy yan, no? Uy, kumusta pa lang, sir, sa Tabaco, sa panginat kan sa tuyang Dinjan, si Sir Ronel, Juneda. Busy ta. Sunod-sunod ang mga activities lalo na sa mga pigapuntang accreditation or assessment kang sa Toya po. Namimiss ko, sir, sa pagharampangan. Ito naman, ano? Diba? Maabot ang panahon. Maabot ang panahon. Si Sir Antok pa, haliko na ning kamidbid. Ano yan? Dyan sa Laugan Bicol University. Sir, pag sinabing Mayo o kaya ining pigapuntang Marine Biodiversity, garo very broad siya. Pero sa madaling sabi, sir, anong gusto sabihin pag sinabing Marine Biodiversity? Ayan po. Igwa po kita ki sarong pag-aadal na pigasabi na ang 1/4 or 25% kang sa tuya pong pigsabing organismo sa kadagatan makukuha ta digdi sa pigapod na reef area or so ining harani sa sa kaislahan or sa kadagaan na dagat. Yan po diyan. So ini po ang hanta muyata i-protektar. Ta gustong sabihon sa 3 ports po baga kang dagat
ay 3/4 kang mundo, dagat. Iyo o ba na tubig. gado, ang composition niya, yan, no? no? Pero 1/4 kang mga nag-i-restart dyan na mga mga pigapod tang organismo makukuha digdi sa hababaw na parte or Yun. ining pigapod na reef area. Oh, ano yun, sir? Sa mga coral Mga reefs? coral Okay. reef, Yan mga sa- seagrass, mga seagrass. mangroves, yan. Yan Okay. po ang haranin sa iya. Okay. So gustong sabihin, pag kung idugtong tapo ining pigapod tang marine protected areas, mapoprotektaran ta ang kadaklan kang mga organismo sa sadit na area. Ayun. oh. Yan, no? Ang coral reef ta po sa kung ikumpara ta sa area kang kadagatan, dito yun man sana less than 10% po ang area niya. And considering, sir, ano ang role kaining functions kaining mga coral reef talaga sa kapalibutan? Correct. Yan, magayon po yan. Ano ta pigasabi ta nga ni. Na dapat ang protehiran. Oh. Kung nata kay puhan ta siya protektaran. Ini po paano siya nagsiserbi siya garo kung sa tuya multitasking. Multitasking. Mas kanang trabaho, no? Mas kano pwede siya halimbawa, pwede siya istaran. Okay. Na ang aram tabaga mga kagapuan igwang mga kuiba-kuiba. So pwede makasurok, pwede makapahingalo ang mga sira. Ang iba naman diyan nanginginaon. Ayun. So gustong Kumbaga, sabihin ang hunting ground. Bastante na sa pagkakaan. Yung sa mga organismo niya Iyan, dyan. opo. Ang sunod po is source man po siya kang garo diyan mismo ang production na pigapota. So garo pigapotang productivity. Diyan nagpapadakulan ang mga sira. Diyan nagpapadakulang sira kasi diyan nagpupon ang mga pigapot na mga plankton, yan diyan nagko-concentrate ang mga zooplankton. Kung sa pigapot tabagang food chain, diyan po ini kadaklan magayon ang lugar na yan. Diyan nagigikan. Diyan Yan ang nagigikan or pagkakan. diyan nagko-concentrar. Diyan nagko-concentrar. Oo, nagko-concentrate pa na siya sa mga lugar na arugan. Kaya kang mga mga 1950s arugan or 70s nagpun ining pigapod na protected areas. So garo nahiling kang mga so mga nag-adel kang inot na panahon sa mga marine biologist na kung data ni protektaran ta nagpupo na kay na magbaba so production kang sira. So kung igwa po kitang protected area na dai siya pwede pagbanwitan, dai siya pwede pagsiraan. Garo pabayaan lang talaga siya sa natural na proseso. Ang magiging magiging source kang mga saradit na sira. Kang ibang areas. Kung sa tuya baga, so sa Pilipino baga nadaramon tabi sir, inimpigapod na garo ini siya alkansya. Alkansiya. No, pabayaan ta lang siya magdakol. Ang tendency da kang sira, pagdakulo na siya sa sarong lugar, mahali siya. Surok-suka na sinda, may competition na sinda sa pagdakan, paano na, mapasayin siya, maluwas. Pag abot niya sa luwas, pwede siya duman magbunay, pwede siya duman naman magpadakol, or may chance na ngon yan na madakop kang mga parasira. Nagdarakula na Nagdarakula na sinda. Yan. So kung idiretso ta sa madaling sabi, pag may madakop kitang magayon na klase kisira na darakula, mas pwede dakula ang kwarta na makukuha na. So pag sinabi sir na protected, ano may nangyari diyan na illegal? Nabanggit mo kasi bago medyo may illegal fishing. Ayan, ano tapigapod ta sang protected areas? Ayan, anong nangyari? So garo duwang bagay po ang pig-istorya diyan. Pwedeng igwa na diyang kinangyaring illegal kaya pigprotektaran tanganing day na manganaan day na maraot na maray or ang saro naman po is siya na sana ang natatada na maray kaya dapat protektaran ta tanganing day na maraot pa kang iba. Ano sir ang nakakapag-contribute para proteheran tayo ni maliban doon sa pigisay mo sir na baka naggarot, nakakontribute ba ining illegal fishing, ining bleaching and mga pigapod tang may mga human intervention and mga non-human intervention. Kasabay ba yan sir sa pigapod tang? Duwang man po yan, duwang bagay ang pigasabi diyan. Pwedeng natural processes. Natural process. Like yan, bagyo, nararaot talaga siya. So bagyo or pagbaha. Ang sunod naman na talaga grabe ang impact ay sotawo. Anong mga pagigibo sir kanto? Sabi nga ni kang saroming professor na guranga na pag naghiro ang tawo talagang may mararaot. May mga nasagas na rabasan. May mararaot. Ang garaan tendency ngunyan kang tawo is
Garo ang panghiling po tarbaga kang dagat is pigaapod na garo common common area or common na kayamanan. So gustong sabihin gabos may tagsa diri. Oh, gabos may tagsa diri. Gabos May iwasan pa, gabos no? ang dagat kag sa dirita. So ang gustong sabihin warang malimit sa inda kung pirang mo yan niya kuwaon. Dahil may nag-limit pa na gano'n. Kaya kung igwa kita kaining protection, garo pwede ta sindan tawanan hanggang diyan kasi na bawal ka May na limitasyon. or may limitasyon. Ang ibang lugar naman po, sir, garo limited lang ang mga gears or ang mga pangsira na pwede mong gamiton. Like pana, bandwidth, Iyo. o dahil pwede ito ngayang mga Draculao na net. Iyon. Or yan. May mga pili lang or pwede nga itong pigapod na traps. Mga lugar. Naro naman ko sir, ako nagdakula sa coastal areas kang San Roque sa Legazpi. Ayan, opo. Minsan baga, kahit may nagagamit na sosa, garo iilo Ayan, baga no. ihilo, yan, Minsan may nagagamit naman na sa inut-inutan may nadawa ako, boom! Bigsa na ayan, Aron kan sir ang mga example kan mga Iyan, human opo. interventions na Iyan, naraot ang mga coral reefs Iyan tao. ang mga pigapod ng destructive form of fishing. Destructive form of Kasi, fishing. bako lang niya pigkuko ang sira, pigraraot pa niya so istarang kang sira. Oh, so iyan, gustong ano. sabihin, kikuha mo na so parabunay, pigraraot mo pa so pigbubunayan. Kumbaga so source ng God na dapat mag-sustain, nadadamay ito. Yan, nadadamay pa. Kaya pig-identified siya na destructive form of fishing. Nararaot nga ni so istaran. So Iyon. dakol po maliban sa so Bumba, igwa pa po kita iba't ibang identified man po siya diyan sa Republic Acta. Sa Republic Act 10654 saka sa 8550 kung ano ang mga pigabawal. Pigabawal. Oo. So parte ang kanggaro puprotehiran ta na diin mangyari ni or maibitaran ng mga arog Correct, kani. opo. May naroon naman ako sir na minsan baga sa mga coastal areas yung nga itong mga sosa, mga pambubumba, sa mga harayong lugar may nali ako mga sardiyuton ang net. Ayan, ayan po nga niyo. Saro po yan sa mga Oo. pigabawal na pigapod na fine mesh net. Garo igwa po kirul na pig-aadal sa so technical na pag-aadal ninda na kaya may so pigapod pigtutugutan lang na mesh size sumata na pigapod ta sa Bicol. Kasi gustong sabihin pag halimbawa 3 centimeters po ang minimum. So, ano yan, 3 centimeters mata. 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 Pag sinungkol ta siya 3 centimeters. Kung sabihin, ang mga sira na saradit, pwedeng maka-pass through, pwedeng makalusot. Hindi makasabay. Hindi niya hindi niya madadako. Uh-huh. Kung sabihin, makatatawanan pa ito kay tsansa na magdakula, Uh-huh. na magka-contribute sa sa productivity. Kung sabihin, nakabunay pa siya. Pero pag ang gigibo bagangon yan, sabi ko nga ni, ang mga parasira, maski day nag-adal na, so arog sa tuya, na technical ng gad na maray. Pero dahil sa experience ninda, tama nga yan 3 centimeters, pero sinuroon suon na tulo. Kaya, mas lalo. kaya minaluwas, saro sa ng sentimetro ang mata. Dakop manggira. Dakop mangilon sa so dit. pigapod ninda digdingo yan na 3 ply. Yun. Sigsuroon suon. 3 centimeters mananggad 3 siya. centimeters siya, pero pag sinuroon suon mo sa mga mata na garo talip ngi kada saro, naglisngi. Dahil manggil makalusot siya. Dahil manggiraray makalusot. Tago sabihin, ang 3 centimeters po na body depth sa mga sira, na siya garo naka-contribute na siya sa sa productivity sa production. So sabi nakabunay na siya. So pwede na siyang kuwaon. Pwede na siyang kuwaon. Nakabunay. Pero kung ito ngayong saradit, tayo na makukuha. Iyo, dahil na sayang managad. Kaya igwa po kita kay mga pigapod na mga marine protected areas na although sa iba po, iba-iba ang mga ang objectives. Yun. Pero in general, ang sabihin kayo is ipoprotekta sa biodiversity bako lang sa sira. Okay. Kundi so pigaistaran pa kang sira. Ayun. Naroon naman ko sir, kasabay pa ni sir sa garo klase din pagprotirta na may mga sirap ga na minsan seasonal Opo. may mga sirap na nadakop sa arog sa kaning panon. Kasabay ba sir ining garpigibo kaniba na pagbawal ngaya habang nagbubunay. Let's say ngaya duman sa ibang kita kay siguro let's say ngaya bawal ngaya na magkuangon ngayon turay. Arog Yan, kanina. opo. Bawal nga na maghuli nin sibubog. Opo. May mga parte ng sir kang pigapod tang pagprotirman sa ila Yan. para makapadakol sinda kang sa ng lahi. Correct po. Kasabay po siya. Ngunyan po, alimbawa sa Tabaco City, igwa po kita duman so sana
pambihira pa ni Sir Aram. Ang makaaram sa nakainin, so kirita sa na mga nagiristar sa gilid ng dagat. So pigapod pong kuyog. Kuyog. Ayan, Masira mo na. sa Bicol, sa Tuya, sa Nayan, sa Bicol. Tama yan, sir. Susalit na batawan yan. Ayan, susalit po, mga Kuyog. bunay kano po. So, kaso, naging kultura ta na siya. Baga ano? Na pag nagsabi nga ning naggipaw sa kuyog or sa talagang kabulanan niya, Kabulanan niya. sa summer time, di ba? February, March, April, May. Talagang dahil kultura ta na nga, kikwata siya, tapi patumay. Yan, Lagan mo ki, So, ano. pero sa bagot sa Republic Act, bawal na ko po ng mga aki. Yung malanggat. Naramdaman ko sa ang kuyog katum. Naramdaman ko haling rapo-rapo na kuyog. Yan, Nagagan mo opo. kilang, So, gigan mo langkawas. langkwas, tapos Oo, ano oo. pun kayan, sugingger. Yan, oo. Laya. Yan. Tapos tama ito sir pipat tumay. Musirangon mo na sa maluto. Yan, Ano? oo. Ngayon pa lang sir, sa Republic Act meron ng lay nagbabawal na diyan. Bigabawal po siya pero nga ni dahil sa garo kultura sa ano yun halimbawa sa tabako diyan sa San Miguel Island. Garo pigtauanan sindaki sarong bulan yata or 2 bulan nalingawan ko lang sa ordinance na pwede sinda magdakop. Kasi nga ni garo ninda. Ano yan? During na season siya? Garo so ano siyang- lesser na ang pagluwas kang season. Oh. Garo tatawanan man girita sa Republic Act tabaga ang mga kultura dapat Iyo, ma-preserve iyo. taman. So halimbawa, kultura ta na day man pwedeng bako na masiram ang pagkakanta kang pili kung daing kuyog. Tama ka ng sir. So garo pigatawanan sindaki window na pwede magdakop pero limited lang Ayun. na aldaw. Sila- Garo 5 aldaw sa nasa sarong bulan. Okay. So, So, may garo, ano lang. igwa mang giraray na, halimbawa, sa 5 bulan, garo, 2 bulan ka lang madakop. So, igwang 3 bulan na nagdakol. So, binalansi man. binalansi man po giray. So, gustong ano. sabihin nga, alangan man, sabi kang mga gurangan tangan, dakulo nun ngayon kita dyan sira, alangan mang hirilingon ta sa naan. Tama. Pero, yun na, binalansi, yaong kita niya, halimbawa, arog sa Bicol University, Mm-hmm. na sa tuyang pag-aadal, tawanan takibalanse. Ay. Sabi nga, Sa ibaga kultura sa... man. But income pati, and the same time, Correct. livelihood man yan. Livelihood po nga. Livelihood man yan. Sabi baga sa tuya sa United Nation, so ang meaning baga kang sustainability, dapat makuata ngo niya, mameta so pangangaipon ta sa ngo niya, pero data man pigawa halian so future generation Yan, ang pangangaipuhan o tama ka dahil na mahilig yan o diba, sabi nga ni ang buyod mo niyan makuata na sana sa uwishi na sana sa mga krupik na sana o flavor na sana. flavor na sana. Taro na ba, So, sir? yan, Kanang, araw po magayon, at least nababalansi baga so livelihood, tapos so pagdakula maninda. Ay, saro pa pala tayo, sir, sir. bago ko malingawan. Sa degree naman sa sa West Coast kang Albay, sa pigapod na TBPPS, so Ticao Boreas, protected seascape. Okay. Igwa naman po diyan ki pigasulong na management sa protection na close season sa pagdakop kang lawlaw. Oh. Igwa na. Dakol po kita sa Palawan, igwa, sa Zamboanga, Ang bulan, igwa. sir, ano? Ang bulan, Ayan ang po, sa pinakandakula, bulan, no? opo, Bulan. yan. Ang lawlaw, sir, sa tuya lang inanadakop o igwa man sa ibang area? Igwa man po. Pero sa ngunyan, sa pag-aadal ta po, kasabay duman sa Bicol University, sa pag-aadal kang UP Visayas, mas darakula na ang lawlaw o turay digdi sa tuya sa Bicol kaysa suduman sa Zamboanga. Oh. Dati sinda Anong ang factor, Sardines sir, capital. medyo nadakula siya as compared sa ibang lugar? Iyon na nga niyan. Ang saro is, mas productive ang lugar ining TBPPS, ining Ayun. Ticao Boreas, kaya pigprotektaran siya kay sarong Republic Act na saro siyang sea escape. Ano usual ang pagkaon kang mga planktons Yung ba mga yan? planktons po, ang mga saradit man na mga na pigapod ang zooplankton. And kung marumduman ta, iyan na lugar na po, yan man subutanding. Ayan, so garo, iyo man ang pagkaon kang iyo man. butanding. So garo sarabay-sabay sinda. Ayun. Pero sa minsan baga, may nahiling ako sa bulan, sa pilar na, minsan nag-oversupply ang ang lawlaw to the point na hanggang 7 pesos na. Iba nga, Ayan, ayun po. ang iba nga, may panao na sana. Ayan, Anong rason iba kan, nga, sir? titapok na sana. Yung nga, Ayan, anong rason kan, sir, na medyo nag-oversupply kita, ang pigsabi mo nga ni magkapirang rason kung natataarog ka na nangyayari sa tuya. Sabi nga ni sayang natatitarapok tapos perang kung, tunilada. Kung may mga season na pigubawal kita, pero Correct. nakulong, anong nasa likod kan, sir? Ang nga ni kan is ang pinakainot infrastructure. Kulang kita. Halimbawa, kulang sa yelo, sa storage. So, tapos ang sa tuyang mga parasira garo malawod sinda, warang darang yelo.
Kaya pag Yo. ang sira na Oo. po na yan, Madalion siya, madalion no? marugok, madalion magputok. Kumbaga sa tulak. gulay, perishable na maray Yan, na, no? perishable siya. So pag abot niya, kung halimbawa dakulon sinda, tabata, ang mga taga-Samar, digdi pa sa to, nagpapabakal. Tamagayon ng ano ta. Kaya pala sa magayon ng pagdaing presyo. yelo, mahiling mo ang tulak niya. Busi na, no? Busi na yun po. Oo, nahiling So, mo na ang no. ang yan, isa ro po yan. Ang ikadwa po is, garo, ano talaga, so, ano ini, garo daiman kaya i-accommodate kang halimbawa sa mga para sardinas ta. Oho. So, So, sir sa bulan na. Pero may nahiling dati igwa. May dati tayong kaning factorya. Ngunyan Wala na, sir. garo dahil na nag-operate na masyado. Ta garo mas gusto kang mga para sira ta duman sa bulan. Ay so nagde-deliver sa bulan. Opo. I-deliver sa mga darakula na mga mga kaning. So, presyo siguro, so, no? sa mga supresyo, Okay. syempre. Tapos, Oho. medyo dakula pa ng pangangaipuhan nila naman. Ang naging problema, dahil syempre, ang isip baga kang, ang sira bagang yan, pinakabarato. Iyo nga, Sabi iyo. mo nga sa bago, pag talaga, minaabot na 5. Oo, minsan 7, 5, arong kayan. To the point, di tao na sa... Bala ka na ngaya ka mo dyan magkaroon. So, ang naging problema, pag ang gabos na tawo, iyo ito ang pigkua, Okay. pigsira, tapag huna ninda maipabakal ninda gabos. Kaso, ang ang mga para sardinas na yaon sa Manila, limited man lang ang kaya nindang i-process Ayun. sa period na iyan. So, grabe ang supply, Grabe limitado ang demand ni demand, Manong. opo. Kaya, napipiritan. Dahil ng dahil ng masyado. Oo. Apektaran so, ano Wala yan. na. Tapos, ang sa taman, ang sa local na market, garo oversupply naman ninda. Iyo, totoo yan. Kaya minsan mahiling ta, minsan 50, 40 Ayun, kilo. oo. Pero magayon na nakla. Gusto sabiyon, dahil yan na ipadara pa Manila. Oh, kumbaga inako dumang ka. Pero masarap ang turay, sir. Pag Ayan, ako, cake, oo, ano pa yan, pag pipritos presko, ko yan, ayan. gigiris-giris ko. Tamatulokon ba kasi, Ang ano? sunod ta po na kulang is, piga-advocate mi po ngani sa, sa Bicol University Opo. sa Tabaco, na kung pwede, kada LGU, mag-develop sindaki sistema na pag araw kay itong garo season kang turay, sinda na mismo ang magbakal, tapos turuan ang mga kababaihan ninda o ang mga aki duman sa so senior high or high Okay. school, na i-process na ito, gibuhon ng Ayun. sardinas. Oo. Talmaw, araw kayo ni may kalamidad, dahil na sinda mabakal. Iyo ba Iguan na sindang pwede mo supply. ba sa gibo na homemade yan, ano? Opo, ayun nga ni. Binala ko sa garapon ka. Garapon, ayun po nga ni. So gustong sabiyon, halimbawa, i-commission kang sarong LGU, Okay. o sige nga yan, magiribo nga yan kamo kay sardinas. Kami ang mabakal kang sardinas, ta May oversupply, market, sa market. baratuhon. Okay. Pag-abot kay kalamidad, may bagyo, dahil tamang pighagad. Oho. Pero maabot talaga baga permen sa Ayo, Bicol. tama. Pag may bagyo, may sulo, or kung ano man, igwa ka ngunyan, ang LGU, igwa ngunyan ki itatao. Oo, iyo, diba? tama. So gustong sabihin, dahil siya problema na ubuson ta ngaya ang mga sardinas ngayon sa sarong supermarket, di mahalang kaw. Tama. Pero tapos nagtatawa kapag ngunyan ki pwedeng avenue na magkaigwang livelihood ang mga Yun. Kita sir sa Bicol University, kaya tang i-facilitate na sa technology, ano? Actually, pwede, sir. Oo. Ang problema nga ni, so mga materials, data ito kaya. Ayun. Depende sa ano. Depende sa mga ano. Halimbawa- Pati mga abot sa business livelihood niya, on man ang Bicol University, kaya tang halimbawa, entrap sa ang pag-ibong tabako. nga, tama nga ni sir na isa yung programa, pagkabuhay. Halimbawa, sardinas, mahal ang so battle. Yun, oo. Mahal so lata. Iyo. Pero baratuhon ang sira. Oo, Ang oo. nakapamahal mo niyan kan sardinas, so materials Actually, duman, totoo yan, sir. Ano? diba? Talo ko minsan baga nahiling ko sa mga Spanish sardine baga Ayan, nasa garapon opo, siya. sa No? garapon. So, mahal man talaga ito. Mahal, Kung tama ka, nakakapamahal na sana. So, So laugan. materials. Ito ang data kaya i-supply sa BIO. Kaya sabi ta nga ni, paglibot mi sa Bicol, kung okay sa LGU na siya ang Opo. siya ang magtao kay itong mga materials, na barato man sa ang tomato sauce. Iyo. Ayan, sibuyas talaga bawang medyo mahal. Pero So, syempre, ibang kayang-kayang kang LGU. Oo. Tapos turuan ta na sana kung paano ang pag-preserve, paano Oo, tama. ang So, proseso. Oo. Pwede kita mag-collaborate sa ibang mga Mag-collaborate yun agencies. po, Ano. actually. Tama Pwede. man ang ganda. Kung may mga kalamidad, wala kitang reserve. May reserve ka Kung na. sa kasali may sobra, pwede tayo ipabakal. Oo. Pwede tayo Tapos- i-commercialize. Correct. Ano? Tapos halimbawa nga ni sir, usually baga, nagiging problema ang pag-deliver kang mga ayuda, Yes. lalo na kung naraot ang sa imong tinampo. So, ang Oo, ilan. yun, tama. Pero kung So, ikaw ang infrastructure LGU, ta. ki supply,
maski malate ang pag-abot kang sunod na ayuda, igwa ka nang una. Naka-reserve na. May reserve. Tama mo na gan, sir. Sa mga immediate concern bagang after the typhoons ngayon calamities, ang pigitaw relief ano. Relief, Oh, yun ta po. para ma-sustain lang sa pagkaka. Pwede naman lagi tuwa Pwede substitute baga, ano. substitute. Tapos nagtataw ka pa ngunya na income sa mga Tama. halimbawa sa mga mga agum kang parasira Yes, or sa oho. mga women's na Livelihood na ito. livelihood na yun po. So Magayon ano, sir. So, Pero may aron ka rin, sir. May mga inisyatibo na kita para ma-propagate ni, may ma-disseminate na sa inyo, may actually ko po cascade ta. sa mga food tech na na courses. Okay. Okay. Igwa na sindaki mga mga programs pero yung anian ang nagiging problema is so sustainability. Iyon o, ta, siyempre dapat Oo. i-sustain mo. I-sustain na ang Diretso mo na LGU. yun. Na dapat kita baga hanggang magturo man sa na Yes, oo. technical ano lang. Iyon man ang medyo challenges sa mga LGU pag-abot sa mga budgetary. Ayan, Yan ang po. ano, kaya pa may mga partnership May sa lawas. partnership, yan. Okay. Oo, yun. Maliban sir sa ano yan, na-discuss sa kuyog, na-discuss ng turay. Oo. Sa tuya sir, kasarap man sa tabako, na-discuss naman so pigaapod na kwaw. Ayan so wow. Nakulon man sa tuya sir, ano ang istorya man kang kwaw pag-abot yan sa Ayun, anong role kang biodiversity yan sa Actually, iyo po nga niyan. Ang Santo Domingo nag-declare man sinda ki sarong area para diyan sa sa Sainda. Tayaon bagay diyan usually ang nag-ali ang kuwaw. Agaro naggibo man sinda ki sarong marine protected areas. Nang saro kay ito na purpose niya is parte kang population kang turay maano man. Ay, sorry, kang turay, kang kwaw, maano, ma-protect man. Maproteheran, Maproteheran man. Ang problema ingon yan, dahil sa pag-advance kang technology ang mga parasira nagagamit naman nagagamit naman kay mga fish finder, nagamit na kay Di ba sir sa cellphone. iraram yan nabubuhay Yun ang po nga kwaw? so minsan nakukuha na inda kung sa ang istada ka ito na pigapon. Pero sir, the time na dai pa siya, albawa, ang usually ba sir, ang season niya, mga may nagupon Mga summer hanggang So, ibig sabihin sir, pag mga bakong season siya, natitrace siya. natitrace nga na siya. Na dai pa dapat dakupunan. Halimbawa, ngayon nagtiripon sinda para mag-ugbon. Okay. Di mas lalong ano nga pod kayan garo madali sinda madakop kasi nagtitiripon sinda para mag-ugbon. Ma-production. Halimbawa ngayon time na ninda ngunyan mag-reproduce. Okay. Matiripon ang mga lalaki. Garo man sa tao. So garo matiripon sinda gabos. So kung may sonar ka, may fish finder ka, mas na-detect. Nabubukag na guna. Dahil madali mo sinda makuha. Although sa irarom siya, because of technology tangon yan. Opo. Kaya, importantihon po ini na ma-maintain training sa tuyang marine protected areas kasi garo ini na sana ang magiging last na last na pag-asa tanganing din ng gadmaraot ang sa tuyang natural na resources. Pag mga araw ka, sir, siyempre ang technology, dahil talaga may iwasan ng mga gamit talaga. Ano ang pwede tang is it awareness ba? Educating ini mga fisherman? Ano ang pwede tang mga interventions? Ang sarap po nga ni dyan is turuan ta ang mga mga tao, lalo na mga parasira na kuwaunta, so kaya ta sana. Arog kang sa itong istorya kang sa Turay. Halimbawa ang istorya ba, ang termino kang mga parasira na bangga ngaya kang gipaw so sa indang sunet. Nagipaw. Yaon nanggad ang dakulo na nakuha ninda. Nagigipaw. Pero ang problema, ang net ninda, pinahalaba na ninda, pinahararom pa ninda. Di madadamay sir sa mga coral reefs sa mga estado. Usually pag yaon sindaharan ni sa gilid nagsasabit. Kaso ang ining turay po pati ining kwaw medyo yaon man siya sa medyo hararom na lugar. Kaya ang pero naging problema nadadamay pa nakukuha pa ninda yung halimbawa ang rarom kang net ninda so so kadakula kang net ninda. Minsan minaabot sa sa 50 meters. Ibig sabihin pati ground, bed, naabot pa ito. Pwede ninda po maabot. Ang problema pa ang saro dain nagbababa sa 300 or 500 meters ang laba kang net. Sumahiwason nga ang operation ninda. Ang width niya tapos ang length niya yung dakulaog. So gustong sabihin talagang ang purpose ta pagsira makakuha kidakol. They sir na-regulate niya let's say kayang BFAR or other government agencies. They sir na-regulate. Saro po paano na problema ta sa sa Pilipinas. Gabus na baybayon pwede ta duungan.
Sa ibang bansa po, maiwasan mo ka pa ng mahiling mo po archipelago. mahiling mo sa Okay. ibang bansa. Saro lang sa sarong area ka lang pwede magdoong. Digdi sa tuya. Sa tuya baga. Maiwasan mo na ang halimbawa, seashore, yaong ka sa isla, diyan ka man. Yaong ka sa Okay. Albonsay mo sa San Roque, pwede ka duman. So, dahil mo Kung taga-duman mamomonitor, ka sa ano? Arimbay, pwede ka man duman. Di mo monitor ka Dahil mga mamomonitor government po. agencies Iyo or po. mga nag-enforce Oo. kang di ano. Halimbawa, gusto tabaga, gabus na area na harani sa harong ta, diyan kita ma-park. Iyo. Pero kung Tara. mahiling ta po baga sa halimbawa sa US Oho. or sa Europe or sa Australia, may designated lang talaga sindang area kung saan maduong ang gabus na bangka. Oho. Tapos kung harayo ang lugar mo, di ma-auto ka pa duman sa area mo. Kita baga paano, halimbawa, para sira kita ang harong tadigde, diyan ka man dapat ma-park Iyo. sa Naroon naman ko sa istorya ni Architect Del Rosario ka nagpa-Australia siya. Duman, pag nadakop mo, nabanmit mo ang sira na sadit pa, bubutasan mo. Dapat po. Oo, Kasi para ang, magdako na. ang naging problema paano sa tuya, may nagbabakal. Iyon. Pero kung May walang buyer, nagbakal, ano. talagang anhon mo manan. Kung ang isip mo magkakwarta. Nananaig so, ano yan. Monetary value. Monetary, so economics niya. Economics side. Kaya nga ni, ang saro sa pigano, ngunyan, ang saro na yaon sa layi, bako lang so para dakop ang may sala. Pati so nagbakal. Oho. Kaya halimbawa, nadakop ka, burubit-bit mo itong saradit, pwede ka pang kasuhan. May low na cancer na Kasabay po yan. Garbaga So, possession and sa pagdakop. Garo mo yan sa naghabas ngayon, nagkuha ka ngayon, pati so anti-fencing yata. Anti-fencing, Kasabay ka na pala duman. Kung sa naghabas. Ibig sabihin, pigtugutan mo garo pigtugutan mo paano siya, garo pigtatawanan mo siya lugod ki ideya na okay man may mabakal man sa nakaya maski sa radio. Kaya may may napiritan na magdakop, may buyer. Ayun po. Sa technical term po sa fisheries, ang apod kan pag kinuha ta ang saradit is biological overfishing. Biological overfishing. Gustong sabihin, dahil pa siya nagbubunay, kinuha mo na. Iyo baga. So sa biology, dahil pa siya dahil pa siya naka-contribute sa kasubago. Yan, Taro naman ko sa rin, minsan nagbabakal man ako, nag-sound talaga ako, nahiling ko ang uning kwaw na umahong kita, may piga. Ngayon, pag piga, Ayan, may may piga. piga. Anong implikasyon cancer? Paano ta masasabi sa mga sa mga parasira na di dapat yan piga na yan, maugban pa yan. Maugbo yun na nga ni. Kaya dapat nga ni sir, ngunyan, ang BISPAR, tapos kita sa fisheries, garo piga advocate na, so tamang sukul sa na ang bakalunta. Tawisan mo kami, sir, di ito na dyan. So may saradit na wala man na talagang piga. Kung sabi yung kinuata na siya, growth overfishing na piga apod, garo pigdadakop mo siya maski sa radiyuton pang maray. Tapos didakop mo man siya maski barados. Ibaga Yan. So gustong sabihin, dapat, kaya tama itong sa ibang lugar, like itong observation ni Architect Leo na pagsadit, bibutasan. kaya duman sa ina, mga parabanwit, igwang sa gilid kang bangka ninda, may roller, tanganing pagkadakop, iarong sa, pag day duman, pagsadit, out dapat ibalik mo. Kasi halimbawa, maski taguon mo siya, pag nahiling iyan duman sa sa pier, dakop ka manggirara. Iyan ang problema sa sir. Sabi mo kasi bago mahiwas, mas kasi pwede ka mag-park, dahil na mo monitor. Unlike sa ibang mga lugar mananggan na ibang designated na mga parking area nila. Dahil ka pwede magbaba sa ibang lugar. Okay. Balikan ko ni sir sa tabako, kahit kang nyaon ako dyan sa TV party, pig-assisteran ko sa mga, sa mga salit na negosyante sa TV. Sabi rin kan mga parasira, niya sa muya nga, nag-aging niya sir ang tuna ngaya between tabako and pasakaw katanduanes. Totoo yan sir, yan ang way para pasiring sa ibang mga lugar, yan nag-aagi. Actually, iyon na sir ngunya ng pig-apod nindang tuna capital. Ang between kang katanduanes, Lagunoy, tapos katanduanes. Kaya saro siya sa mga areas ka ito kang WWF, sa pag-adal kang tuna fisheries sa Pilipinas. Tang mga taga Jensen po, sir. Bako naman sa Pilipinas nagdako. Kaya dakol Pacific Ocean o lampas ng sa dakol sa inda ang napipriso sa Indonesia. Sabihin sir, yaon duman. Yaon na sinda ba? Nakalampas na sinda. Tawara na ki dakol na tuna na nakukuha sa Philippine waters. Duman sa area kang Zamboanga. Indonesia na pa Indonesia na sinda, pababa na sinda. Anong nangyari sir? Medyo dati baga midbid kita na tuna capital. Na talaga ninda man.
Overfishing na yan. Kung matsambahan man nila so nag-aging Dracula, may pag-aadal po na Okay. ang ining mga tuna, lalo ng mga yellowfin tuna, garo duman na nagugbon sa itaas. Sa itaas. Sa may Japan area. Sa Okay. baba kaan. Tapos mababa sinda para manginaon ang agi ninda digdi sa may South China Sea. Okay. Pababa sa may Mindanao. Tapos mabalik digdi naman sa Eastern Pacific. Okay. Pasakat na naman sa Japan. Balik na naman kaya, siya. Kaya medyo magayon ang naglalaog na Dracula ang tuna, naglalaog sa Tiwi, tama ka po. Kasi ano sir ang sistema ta minaagis may dyan saro dyan na hararumo na kanal na Okay. konektado duman sa luwasan ta sa pigapod tang Sirangan. Oh. Ang po dahil may dakulaon po na salog na sa purokang Lagunoy Gulf or sa diyan sa may Sabang. Yan sir sa in Sa between Lagunoy. ang Lagunoy, in between Camsor and Catanduanes. Katandaan Okay. po. In area naan magayon ang so plankton, magayon ang mga saradit na pigapod sa parasira nagsisibo. No, nagsisibo. So Yung nakakapadagka sa kaya nadadagka ang mga ang mga tuna Okay. na duro-diretso siya malaog sa tuya. Planktons man sir ang ang po nga Anong siyempre kung may plankton, may kakaunon siya kang zooplankton. So plankton kakaunon kang saradit na sira. Yun. Kaya usually nakukuha siya sa buya. Yun. Malagubuyang malangga na. Ang buya garo ito ang nagiging sadit na istaran kang mga saradit na sira. Minsan mga sanahin ko ang Sa buya, may mga langkoy, may may langkoy talaga siya may langkoy para talaga, duman magtago sa mga saradit na sira. Ang kaso garo nadadag ka duman sa so mga darakulang sira na minsan naagihan yan kang tuna. Ano sir ang minaagi lang o nag-stay dyan sa in between kang Lagunoy? Nag-aagi man lang po yan. Taday man okay. sabi ninda, daday man talaga nagbubunay digdi sa tuya. Okay. So ito nga pa siya rin sa Oo, Indonesia, ano pa yan? Paikot po sinda. Nag-ikot haling Japan pa. Balik, Ayun po. Para sa diyan sa luwasan sa Pacific Ocean. Pag iyon na nga ito, halimbawa may nakuha sindang darakulang kahoy na garupiga po nilang batang. Okay, batang. So, mga naglataw-lataw. Inanod nga, no? Inanod. Nakuluno na ang kisira pa iraro. Kaya pala, garubaga. Iyan ang palatandaan ninda. Garubaga nag-serving floating buya. Floating buya, yun po. May steady mo na bagang buya. May palataw. So ito pala nag-float ng mga drakulang kahoy. Duman niya. Kaya ang mga drakula, tama na mga commercial fishers, pag may nahiling sindang araw kayo ito, iyon na yan ang nila pagkakataon. Or pag minsan man talaga, pag may pigapod kita ng mga upwelling areas, gustong sabiyon, so gabos niya nutrients sa irarom kang dagat, naidadara pa itaas dahil sa iba't ibang factors. Garo siya ang nagiging fertilizer kang plankton sa itaas. Kaya minadakulon man sinda. So kung sabiyon, pag dakulang producers, so sa food chain, magayon nun. Talking about sir, sa mga parasira, ano sir ang nakakinabang diyan kitang mga halisalbay o Catanduanes o Camsor o may dakulaon ng mga nagulog si sir, may mga drakulaon ng mga sira na niyaon diyan pero naagawan kita. Minsan nga sa study ta sir, ano mga minsan sir, alam mo, kita baga. Sabi tabaga kang aki kita, matrabaho kita, danganing makakakangki masarap. Ang problema ngunyan, sir, kang igwanan kitang pambakal, wala naman sa tuya, pangyari, export Tas sabi sa mga parasira, export sir. Sabi sa mga parasira, ang natada ngayon sa tuya, minsan nga din sa market, correct. Dakul lang makapataan. Ang sir, saro duman, although magayon man siya sa sarong banda, kasi na-elevate ngayon ngunyan so livelihood. Yes, so capacity or capability kang mga parasira ta kasi naging export ang sa indang commodity. Kasi tinuruan sinda kung paano ang sustainable na halimbawa sa tuna. Sustainable kang pagdakop kang tuna. Kung sabiyon, dapat ang pagdakop mo magayon ang laman, magayon pang laman. Kung sabiyon, kumpleto ka sa pagdakop like igwa kang yelo, magayon ang sa imong proseso kang pagdakop. Paano sir ang paano sir ang pagdakop kaya na sa ikot? Banwit. Dahil ko sa mga video baga na. Yan, may kawin harong kaya. So, halimbawa, sir, nakakuha sinda kisarong 20 pa 50 kilos na tuna. Sarong lang, darakula na. Dapat, ibalik tulos tanganing presko pa na pigaapon. Anong gusto sabihin kang ibalik tulos? Siyempre yan sinda sa lawod. Dapat, maibalik tulos sa kasa
tanganing Ah. magayon pa ang laman. Oho, oho. Ang tendency, yung nga, sabi ta kasubago, ang tendency kang parasira habang nagsusubad, nag-i-star duman. Ang problema, so inot niyang nadakop, nagrurugok, Ayun, madali yun. nagde-deteriorate dahil alam kulang na sa yelo or Iyo, wala, iyo. wala ka talagang yelo na dara. So gustong sabihin, habang nagrurugok ito, nagbababa man ang tsansa mo na magkaigwa ka kimaray na benta. O, so presyo ka sa So, presyo, quality. opo, dahil nagbaba sa quality. Okay. Kaya ngunyan garo, so may sarong NGO, so WWF, garo pigturuan sinda na kung paano ang maray na pasistema. Tanganing ang makadakop ka mang kisaro or duwa, at least maski diit lang iyan, dakul garo high quality, Opo. high price. Tanahalin ko sa mga video baga, no? Pero pig tutusok yan, tapos opo. bigling ang Hiling quality. sa laman, opo, sa quality kang laman. Gustong sabihin, itong quality na ito, attributed dito sa diri mismo niya, limbawa ngayon, mataba talaga siya or magayon ang laman niya. Ang ikadwa pong attribution, so sa imo, na halimbawa, pakabanwit mo, kinag mo lang dyan sa bangka mo, dahil mo lamang ngayon pigtamungan, na natatamaan ki direct ang direct sunlight. dahil yellow. Madali sa sir. Madali siya marugok. So ngunyan, pag halimbawa sinunod mo ito tapos magayon, pero sabi ninda, times 2, times 3 ang presyo. Kaya minsan, ang tuna, kung makabakal man kita ki yellowfin na laman, rejectan. Iyo. Pag nagubakal ako sir, pag Sunday o Saturday, Yan, ano ako, garo, malumoy na. Garo po iyan so batag. Pag nakabakal kita ki dara ko lang batag, Okay. kung sabihin, rejectan, dahil na kasabay sa export. Day nakasabay sa standard Sa quality. standard sa quality. Iyo, pigituro ko man kumisan sa estudyante niya. Kaya, Kapag, yun ang naging problema. Garo, kita na lagod ang nawawaraan. bako siyang export quality. Oo, ang natatada sa to, bako export quality. Iyon. So, mga, totoo yan. Even sa mga, tama ka sir, so banana baga sa Mindanao, ano? Opo, Pag natala sa to, medyo talip ni. Talip niya, or kub-kub na Kung maray. naman. Yan, Ibig sabihin, dahil siya nagano. So, given this, sir, ining mga situations na ini na yan, anong potential to dyan, sir, sa tabako o sa between the Albay and Catanduanes and Camarines? Anong potential to dyan sa tuna na yan? Ano yan? Actually, may saro na grupo na nagtatrabaho dyan. May gawa na sindang garo organisasyon. Opo. Ang mga parasira, tanganing maprotektaran maninda sa resources. Plus, igwa kita dyan kay mga marine protected areas. Iyon, oh. Tad iyan dyan kay marine protected. Sa bilang ko po, sa Albay, di na po mababa sa 12. Ang marine protected areas ta. Ayun. So halimbawa itong sa Lagunoy Gulf na kung saan in between duman ang sa Tiwi, in between baga kang kang Tabaco, pati so Camarines Surplus Catanduanes. Okay. So pigsabi mo sir na magayon na banwitan kang tuna. Oho. Garo pig-declare na po ang ibang areas diyan na marine protected area. Ayun. Na limited ang mga fishing activities na pwedeng gibuon. May mga restrictions may mga restrictions mga pagbabawal, na po. Tanganing, ayun na nga maging sustainable ang sa indang hanap buhay. Hanap buhay ba Ibaga, kanila? livelihood. So, ito, napag-ilustra natin na sir, ining iba-ibang klase ng sira, turay, etc. Given sa pinagsasabi tang ang Albay na halos coastal areas pitapon sa Tiwi hanggang digdi sa Piuduran, etc. Kumusta ang sitwasyon niya in terms ngayon sa quality, sa percentage kan mga pigapuntang mga marine protected Ay, areas? yung nga ni sir nagiging problema ta. Oho. Ta sa pag-adal mi dyan, sa Opo. palibot kang Albay, sa east saka sa west coast. Pag Easter, doon sa so, parting sa digdi Rapu-Rapu, Rapu-Rapu, okay. magpuon sa Legazpi. yan ang east. Yan, Legazpi hanggang Tiwi. Okay. East Coast East yan Coast kang Albay. yan. Okay. Pag West Coast naman, magpundig di sa, ano bang pinakababa? Piuduran. Piuduran. Piuduran hanggang Libon. Okay po. So, sa paglibot na po dyan, may nareparo kami. Sabi ko nga ni Gauss, may mga marine protected areas. Opo. Mas magayon na lugod, sir, sa kadaklan na, mas magayon ang corals na bako protected kaysa sa corals na yaon sa marine protected area. Ayun, may imbalance siyang Bako sir, ilingon mo sir. Ang sarong rason baga na tapig-declare ta ito siya is siya na sana natatada na magayon. Pero ngunyan, dahil protected area siya, kang sa latest mi na assessment kang 2020, 2019, karogaan, mas magayon na lugod sir ang mga corals outside the protected areas.
Oh, napay Kaysa sir. sa laog. Iyon Kaysa na sa nga ni. pigpurutiran talaga, Oh, pingatamanan ta, kaysa sa luwas lugon. Na dahil tapig, ganito kasabay doon. Pero Iyon yung na mga yun, lugod. Iyon anong na nga nangyari ni, sir? sir. Anong mga factors Ah, kayan? Nag-search ako, sir, sa mga sa iba man na mga publication na Opo. about sa marine protected areas. Almost half kang literature na nakuha ko, parehas ang resulta ta. Nagbibinabalidate so Oo, ano? na garo gusto kong sabihon na ang protected area lugod, yung lugod ang nararaot. Gustong Bigbantayin talugod. Oo, gustong sabihin, sir, may nagraraot. Ah, okay. Gustong sabihin, sir. Tapos pigsusog Intentionally. Intentionally. Kaya Okay. pighapot ta so mga mata ang bawat protected area, sir, may ano yan, may management body. Ah. May nagpo-protector. Pero ito sir na gano'n na raot, kasabay mo ilan sa duwang factor sa human intervention and Correct. nature. Opo. Okay. Pero duman na hali ta so natural. Aha. Kasi ang kataning niya magayon. Oo, yung malangga. Ah, Tama, yan na, tama. diba? May comparison ka May malangga na. comparison. Kung natural, sabay sindang doon na Dapat, raot. oho, Oo. oho. So pighapot ta, anong nangyari? Dakol na ngaya kaming nakasuhan. Oh. Gustong sabihin, igwang naglalaog. Mas dakol si human Oo. intervention. Well, So, kasi gustong sabihin, sir, halimbawa, mga 10 to 15 years na siya na protected, darakula na talaga sirang-sira. So kung halimbawa para pigaapod tang hookah diver or compressor, yun aron daw kay matalion sir ang mga mga parasira. Halimbawa ini ang area na protected area. Okay. Ang bangka niya yaon digdi sa luwas. So dahil na protehiran na area. Oo, so dahil mo siya pwedeng dakupon. Tama. Oh, tadi ito sakop ka Pero pag nag-dive siya sir, pirang kilometro sa iyang hose, pasiring. nag-dive siya pasiring duman sa protected area. Matalion talaga. So, although risky ano mo rita, Oh, ang distance mo yan. dahil mo siya madakop kasi outside man siya kang marine Tama, protected tama. area. Oh, mabutwa sa duman, mabuso sa duman, mabutwa, malatan, duman maglansanan Doon manggiraray. protected So, kaya ang titeknik mo niyan kang iba, matambay man siya duman sa kanto kang kang protected area. Pag may naglataw na hose, titortiklop ang hose. Di makahangos. Di makahangos, mabutwa siya. Oo. Pag butwa niya, yaon siya sa marine protected area. Nakop siya. Tama. Dahil isang oras na magbalik duman sa non-protected siya area. tapiga, arog-arog kan kang siya. Di man siya talaga intention. Yan sir, so mga nagbabarantay yan sa Iyo po. okay. So, ito ang naging nangyari. So, ang sige kong basa, sabi ko, ano daw ang marina, kita baga pag nagsurat kita, Oh, tama. dapat igwa kitang, anong tsuri? Sa inyo Anong siya theory pick-up ho? ko. Sa insuman. Kakahiling-hiling ko, tamang-tama kayo to, sir, Semana Santa, si Ibat Adan. Yan ko, yun, nagaydang pwedeng gibuhuntang tsuri. So, pigapod na, forbidden fruit tsuri. Ayun. Ang mga Yung tao bagano- baga, sir, kung ano ang bawal, Sabi na yung masiraman. yung masiram. Kaya halimbawa, may sarong area, protected area, pigbabawal ngaya ka madigdi magdakop, bawal ang araw. Yung lugod ang tituyo-tuyo. Yun na, Kaya ito lugod sir nagiging na curious ka open. din. Ito lugod sir na open, dahil nararaot. Oo. Kaya kang nag-present kami sa mga LGU, sabi kang ibang kagawad or ibang sa LGU. Adi ngayon sir ang recommendation mo? Padakulaon tang protected area, mas lalo lugod ang sir madako. Mas nakulugod so, mas mahiwas lugod so. Mas mahiwas so. Kaya sabi ko, hilingon tanangon na kung magbago ang isip kang mga tao. Halimbawa, nahihiling na ninda. Ang tao po baga sir, pag namati na ninda, saka pa lang sinda nakaisip. So epekto So, ka. epekto. Tama. Dapat talaga ngayon. So, lessons lessons learned. Lessons learned. Protektaran ta na ngayon. Tayo baga minsan, so mga para dinamita ka ito, para bumbagay. Ngunyan, siya na ang sanctuary guard. Minsan kami may bantay dagat Siya kita ng bantay dagat. Sagod na nila kaukod ba ang tao. Nahiling niya. Kaya yun yan sir ang problema tango niya sa marine protected areas. Kaya pala challenges na sir, ano? Na garo ang mga tao kung ano ang pigbawal, pasiriring lugod duman. Although nahiling man talaga pa ninda na may darakula talagang sira Kung na sir, sa magayon. ang oportunidad pa niya, undo man Yan, yun. Kaya sir, mahiling mo, Aha. ang compressor ko dahil man pigabawal. Pero iyon na nga nito, ano ang purpose mo na taigwa ka na compressor? Di magibo ka ki illegal. Matindir, hali-hali ka mag-stay sa Sa irarom. irarom. Maray kung Murumanuel ka lang na panapana, tama, burbutwa ka. Burubatwap. Ang problema pa na sir, ining compressor, associated siya sa paggamit kay itong pigsabi mo na nga mga
illegal na chemicals iyo, like iyo, itong tama. susa. So isprayan nila kita. Nauso bagang ngunyan sir ang buhay na gusto mong kakanon. Lalo Iyo, na sa inchik. Iyo. Ah, Tama, diba? tama. So halimbawa hudong Hudong garo mahudong lang or ano nga yung term takaan. Garo nahimatay sa na so Minsan iba, nadismayo sa dismayo lang, garo- napupuyugaw ngayon. Yan, napuyugaw. Napuyugaw So sira. Nalibong Tapos mo. so pag abot sa itaas, i-aerator ninda buhay na. Iyo. So ipabakal ninda sa mga restaurant na Tama, ano. taga rin, na-dismayo sa Na-dismayo napuyugaw sa sa nabuyugaw Pero mas sa- grabe to sir na bibomba mo talagang na-route ang Gabos, route eh. gabos. Actually, sir, ining susa iyo man. Kasi pag in-spray halimbawa sa mga turutulikab or mga kuiba-kuiba, in-spray mo ang sira, di maano siya, madidismayo siya. Pero ang corals, Iyo. nagagadan man Tama. siya. Ano sir, tama ba sa word na bleaching? Oh, Ano, na yan. puputi siya, Kasaro ano? yan, sir. Kaya pag nakahiling kita, pag nag-dive kita na ang bleaching ngaya is kumpul-kumpul lang. Kung sabi yun, nagpigso sa iyan. Ooh, Bako siya so pigapon iyo, na tama, oh. natural Natural lang na- nag-bleaching ko yung sabi yun, Oho. nag-init ang kadagatan. Eh, iba gano, Ayan, ang opo, init because of the garang- climate ngayon. No? Opo. Naroon ko sa gisa may partikan maslog, nagbalo, nahili ako dyan, may, kahit may ano dyan, subangos mo ka sa pigculture ngayon. No? Aha. Kaya lang kayo ganun problema duman sa, so, nakula pa ng bagay na sir sa mga rivers, sa mga ano, pag may mga pollutant na siya o polluted siya, naka-apektaran ng ano. Ayan, yun po, saro po yun yan. pa yan, Kasi sir. pag may ang pollution, gusto sabihin, halangkaw siya sa nitrogen, sa phosphorus, sa Okay. potassium. Oh. Iyan ang nagtitrigger sa pagdakol kang plankton. Oh. Garo siya fertilizer. Oh. So gusto sabihin, pag nagdakol ang plankton, pagunata magayon ta green. Aha. Pero actually ining mga masaradit na na organismo, short-lived lang siya. So tulo halaga 5 aldaw. Pag nagadan siya gabos, mabagsak siya, mababa siya. Pag abot niya sa okay. aerarom, i-decompose siya kang bakterya. Mm. Pag dinicompose siya kang bakterya, nangangay po ang kidakol na oxygen. Oh, pero titika po. Titika. Kaya mga minsan mga nangingalas ang ibang sira na butod. Yan Ito. kaya minsan nawawaraan sindaki oxygen Ayun, kasi oo. kinonsume na kang bakterya. Ito nagkukonsumo pala. Oo, No? yan. Minsan sir bagas, kahit nasa radyo ako, nasa reporter ako, diyan nga sa may parte kang rapo-rapo, etc. Sira nga nabutod, ito pala may mercury, may Yan, lead oo. na. Sa Kasabay mga- pa yun sir sa mga kasabay dapat po yan. na dapat protehiran ta. Correct, kasabay Oo. po iyan na dapat pag nagkaigwa po kita kay Marine Protected Area, regular po dapat ang satuyang monitoring, bako lang sa biological or sa sira, sa corals, sa seagrass, sa mangroves, kundi pati po sa water quality. Water quality. Oo, Yan sir, ang factors kayo sa mga nasa Sa taas gilid, na opo, gilid sa ano. taas, iyo po. Ini mga pollution sir na nagragi sa mga kali kasabay yan sir. Kasarabay po iyan. Yung mga plastic na minaburulo. Yan, opo, So, oo. so ang threat niya sa laog tapos sa luwas na pang ano. Tapos ang dagat po baga sir, iyan ang satuyang pinakabarato na recreation. Iyo. Tama ka yun. Kaso ang nagiging Okay. problema, kung halimbawa sa water quality niya, dakol siya kipigapod ng mga microorganisms na. So mga E. coli, coliforms Yan, na oh. pigapod. Bako yan sir, good na ano. Bako iyan para sa tawo. Oh. Tapos halimbawa, siyempre halimbawa, minsan data maiwasan, may naiinom ka na tubig. Iyo. So pag nainom mo na dakol ka itong organism na ito, magkakaigwa kang Iyo, may problema. epekto. May Same epekto sa sira tulang. sir sa mga marine resources tao. Sa sira, dahil siyang problema. Kaso, pag siya kinaunta, yaw naman sa tuya. Iyo, kung nakakaon siyang plastic o kaya Oo. mga ito nga sa may nag-produce Iyan, coli, opo. etc. Sa sira, kaya masustain niya, no? Kaya niya. Pero Oyo. ang kakaunon ta, Kakaunon ta siya. o ta sulaman na nakaunin da, kakalaw sa masiring bito mo ka sa tao. iyo po. Iyan pala. So may iwasan talaga sir pag sinabing protected, bako lang sa laog kundi pati sa luwas na Pati dapat. sa luwas. Sarabay. Kaya may pigapod na po kita ngunya na sistema sa pigapod sa US. So, ano ito? So, from ridge to reef. Gusto From sabihin, ridge to reef. kaya pigapod siyang, ano yan, so management mo dapat is, so kagabsan. Oo. Bako sa nadagat ang imamanage Oo. mo. Talimo, sige mong limpya digdi, pero sa taas kang bulod, kaya ridge to reef. Ang apod man sa Holistic ang Japan, approach niya, opo, no? holistic. Ang sabi man sa Japan, from hills to ocean. Okay, Pero may ano? bago ako cancer na term. Kaya dapat, siyempre bago. Ay, Ang ay. apod ko cancer, Mrs. Mrs. na sir. Kaya ang apod ko sa project ko, love ko si Mrs. Nakikirisaw Kasi ka ano na. sira, Sabi- mountains, rivers, and seas. Ay wow, isurat ko na ng Mrs. na yan. Actually, Mountains sir, to saro yan.
mountains, river, and seas. So dapat pangalagaan tayo yan. Iyo. Kung halimbawa, pangalagaan mo lang susis, Oho. nya so river and mountains mo maati, pasayin ang bulos dapat kayo to. sa kabilugan, si Mrs. ang pangalagaan. Iyan, kaya dapat lang ta si Miss. Nakaw ko daw kayo, sir. Ano? So, dako na po ko akong hihapot. Kailang Iyo. 2 minutes na sana, 3 Ayan, minutes na. sige, sir. Sir, baka may di ako nahihapot sa imo o nalingawan na i-diskuter ta. Please go ahead, sir. Sa Ayan, remaining sige. minutes na kang Sige, sige. mag-inistro ko tapos. Ang marine protected area po, saro ini siya na paagi kang gobyerno. Tanganing mapirit ang mga local government units. Actually nasa Republic Act yan na ang 10 to 15% kang sa tuyang municipal water should be declared protected area or protected 15%, zone. uh-huh. Paabot diyan. So kung halimbawa pagdakulaw, hindi mo man kaya Iyon, may waso na. May waso na. Uh-huh. So actually ang sa ngunyan sa Pilipinas, lalo na sa Albay, ang piga-protectoran ta is less than 1% kang sa tuyang municipal water. Dito na sa pala na, no? Dito na sa nang sa tuyang kayang protektaran. Imagine, 1%. May wason man May wason May pa, wason no? kita. So gustong sabihin, sir, kung madagdagan kung sa 1% nga ni medyo nakahiling na kita ki diit Okay. na kagayunan. So kung protektaran ta pa siya, kidakula, siguro mas mahiwas, mas magayon. Iyo. Pero makukuha ta lang po yan, sir, sa pagtarabangan kang Tama. Takong LGU sa na ang maprotektar no? day kaya. Sabi ko sa mga estudyante ko, nagpuan ba kita sa SDG, etc. Apo. Baka niya kapag abot ka ng oras, 10 years, 20 years, dito na mahiling sinimo. Iyon po, sir. Yung mga So, iyan sa ang Oh. pwede ko po may-share. Iyo, About gayon that. sir kang Iyon ano po, mo. sir. Salamat Dakul po. pa ko akong mga ihapot about Yes, tigil sir. sa balita. Sama-sunod, sir. May wason na. May wason ng istoryanta. Kailang inabot na kami ng oras din pa maara mga tugang sa mga masunod na sa ng programa niya to i-continue, ipagpadagos sa mga istorya niya to may kinaraman din sa mas mahiwas na istorya pag-abot din sa biodiversity o marine kasi ini ang source kan pagkakanta sir, di ba? Correct. Iyan ang source kan pagkakanta. And with that, sa pangaran kan sa tuwing kapartner si Professor Seth De Matera, sa pangaran kang EMD, mga pag-iriba dyan, Extension Management Division, kan Bicol University, sa pangaran kan Administrasyon kan Bicol University, oy, kay Sir na Ronel, dyan sa Tabaco Ayan, Campus, Kay maray Dean na. Ronel. Salamat tabi Sir Ronel sa pagpondra kay Sir Antok na maging bisitang wina pagkaagas sa mayang programang pag-edukasyon at pangkabuhayan. With that, ini po si Edgar Barameda, sa pangaran ni Professor Seth De Matera, nagpapaabot sa Indonin pamamaaram asin hasa sa masunod na presentasyon kan sa tuyang programa. Thank you, asin Diyos mabalos. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang satuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil